Kei le i hun zong cingto khinta ahih manin ah phatna late sa in ah i hun a pan toto hi ding hi hang. Jordan gun gei-ah ka ding a, a gal lam ka en hi. Kanaan gam nuam hong kilang a, ka luahna ding gam hi. Ka luahna ding gam hi. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi. A nop tawntung gun gal lam in ah, a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh Mangkawm tung ding hi. Tua gam pha bel sungah, tua gam pha bel sungah in ah, khuavak tang, khuavak tawntung om hi. Pasian le Jesu vangin, Pasian le Jesu vangin ah, a tang tawntung ding hi. A tang tawntung ding hi. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi. A nop tawntung gun gal lam in ah, a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Cik ciang tua gam ka tung ding hiam? Cik ciang tua gam ka tung ding hiam? Khuamial om lohna ah i Pa maitang lungdamna ding. Lohna ah i Pa maitang lungdamna ding. I Pa maitang lungdamna ding. Cik ciang ka mu ding hiam? Cik ciang ka mu ding hiam? Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi. A nop tawntung gun gal lam in ah, a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Ka sin sungah lungdamna ding. Ka sin sungah lungdamna ding. Leitung sawtpi om lo. Leitung sawtpi om lo. Jordan gunpi kilok hangin. Jordan gunpi kilok hangin. Lungdamin ka tum zo. Lungdamin ka tum zo. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi. A nop tawntung gun gal lam in ah, a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu ding hiam? Cik ciang ka mu ding hiam? Tua gam nuam sungah ei khol ding hi. A nop tawntung gun gal lamet a, a nung ciangin Mosi le Tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Ka sin sungah lungdamna ding. Ka sin sungah lungdamna ding. Leitung sawtpi om lo. Leitung sawtpi om lo. Jordan gunpi kilok hangin. Jordan gunpi kilok hangin. Lungdamin ka tum zo. Lungdamin ka tum zo. Tua gam nuam sungah ei khol ding hi. A nop tawntung gun gal lamet a, a nung ciangin Mosi le Tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Sun sangah phazaw gam nuam om a. I upna in kigalmuh thei hi. I upna in kigalmuh thei hi. Ei a ding tua gampha vantungah. Ei a ding tua gampha vantungah. I Pa'n omna hong bawlkholhsak hi. I Pa'n omna hong bawlkholhsak hi. Nung ciangin a nopna tua gampha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gampha ah i kimu ding hi. Eite in tua gungal gampha ah. Eite in tua gungal gampha ah. Thupha ngah mite la ngaihsa in. Thupha ngah mite la ngaihsa in. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah. Khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Nung ciangin a nopna tua gampha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gampha ah i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong itna. Hong piaksa vanglian hong itna pi. Hong siangsak thupha pahtawina la. Hong siangsak thupha pahtawina la. Tawlnga lo phatna i sa ding hi. Tawlnga lo phatna i sa ding hi. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah. Nung ciangin a nopna Tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Eite in hong, eite in tua gun gal gam pha ah thupha ngah mite la ngaihsa in. Thupha ngah mite la ngaihsa in. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah. Dah ngei nawn lo ding i lungsungah. Khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Hong piaksa vanglian hong itna pi. Hong piaksa vanglian hong itna pi. Hong siangsak thupha pahtawina la. Hong siangsak thupha pahtawina la. Tawlnga lo phatna la i sa ding hi. Tawlnga lo phatna i sa ding hi. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah. Hong it vantung Pa Pasian mai-ah. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Nung ciangin a nopna tua gam pha ah i kimu ding hi. Tunin i sanggampa i it mahmah Tang Thang Sawm Mang, leitungah Topa in ah nuntak hun kum 25 sung hun zangsak in ah, tu-in a tawldam dingin aman leitung nusia hong hihnate sungah Topa min tawh i kihehnepna, i hun bawlnate pawlpi min tawh zan nih zo khin hang a, tua ciangin ah SDA pawlpi panin ah i sanggamte mah in ah zong amau zan khat hun hong bawlsak in ah, zan thum bangmah hehnep tutpihna hun a kibawl khin in ah, tuni sihvui hun bawlna ah hun lina hong suakin nitak ciangin ah zong hun khat om lai ding a, tunin i hun bawlna khempeuh Sawm Mang nusiatna tungtangin ah, a dah a kap mi a uanaute ahi zongin, nu le pate ahi zongin ah, khuapih tuipih a lawm a gualte ahi zongin ah, i Pa Pasian in ah i khitui teng nulsak hen la, ama kiang pan hong pai a kicing hehnepna hong ngahsak ta hen. Thu i nget ma in ah, Sia Daniel ahi thei leh mah tawh, mailam ah na paisak inla, tua ciang siate a dang khawng zong i mah leh, a mailam ah thupna nong na luahsak ding uh, nong na laksak ding uh Jesu min tawh kisam hi hang ei. Topa kammal khat simna hong nei nuam ing. Job a lian 19, a neu 26 panin 27 kikalah bang na gen hiam cih leh, natna in ka vun a nektum khit hangin, hih ka pumpi mahmah tawh Pasian ka mu ding hi. Keima mit tektek tawh amah ka mu ding a, amah in kei hong khual mi et lo ding hi, ci-in ah Job Lai Siangtho a lian 19, a neu 26 panin ah 27 kikal sungah tua thu mu thei hi hang. Sawmmang kum 20 le kum nga sung a nuntakna sungah hong nusiat ma deuh in ah, May kha sungin ah zong thu ngen khawm lai hang a, pawlpi panin ah i dong uhte ahi zongin ah, thungenin i vaknate ah, sia siamahte ahi zongin, upate ahi zongin ah, nupi makai, khangno makaite ahi thei bang i kikhennate sungah zong amah tawh thu kingen khawm lai in ah, aman zong a lengnate thungetsakin a paite hoihtak mah in ah hong hopih zo lai in ah thu na ngen khawm ung a, ahi zongin tua i Lai Siangtho simna mah bangin natna in i vunte ni tum in ah, leitung pumpi a nusia veve ding i hihnate sungah aman kum 20 le kum nga in ah hong nusia hi a, tuate sungah Topa kammal in ah keima mittektek mah tawh amah ka mu ding a cih mah bangin ah, i leitung gentheihnate nusia in ah Topa ama mittektek mah tawh na mu ding a, hih leitungah a nusiat a nuapa in lamamte ahi zongin ah, hih tengah amah itin a ngai mi khempeuhte in ah hih thute lungngai kawmin ah a kihehnem zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ken ding ciangin ah, hunap thungetna kong nei ding a, tua khit ciangin ah inntek lam panin ah, mah tawh, inntek lam panin ah inntek hun thugenna a om bangbang, a om zahzah no nong kigin bang uh ahi zongin ah, a sanggamte na zong, i upa, i naupa ahi zongin, a lawmte na ahi zongin ah, amah i itna, i ngaihna, amah tawh i kikholhna ahi zongin, i gen nop a le zong suakta takin ah hun zang khawm ding hi hang cih kigen nuam hang. Sun 11 ding ciangin ah, 11 in ah biakinn panin ah mawtaw tawh paikhia ding hang a, a ua mun ah a lem a le nai 1 in ah hun kipan thei ding hi hang cih zong tua a kigen to suak nuam hi hang. Hunap thungetna nei ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian aw, ka nu gil sungah ka om uh a kipanin ah nangmah in kote ka guh ka tang uh ahi zongin, ka ni zah ding uh ahi zongin Topa nangman nong muhsa le na ciangtansa hi a, kuamah in ah Topa khel thei nawn lo in ah Topa, tua hunte sungah tunin ka it mahmah uh ahi Tang Thang Sawm Mang in ah leitungah kum 20 le kum nga sung hong nuntakpih in, tu-in ahih leh Topa Pasian hih leitung genthei haksatna, natna satnate nusia in ah Topa nangma kiangah hong ciahnate sung panin hih tengah om a naute ahi zongin, a ute ahi zongin, khuapih tuipih a lawm a gualte ahi zongin ah, pawlpi mite, amah a it a ngai in a om nite ahi zongin ah, Topa Pasian tutpihnate, zan thum bang a kizawh khitnate ah tunin sihvui hun bawlna, hantan theih nadingte dongah Topa ka dahnate uh sung panin nangmah in ah Topa ka mate hong honsak na hih manin, dahnate sung panin na hehpihna kong phat uh hi. Tunin Topa, hih hun bawlna khempeuh ah nangmah hong kipulak inla, phatna la, upna la, lametna la kong saknate uh tungtawn ahi zongin ah, thu kingetsakna ahi zongin, na kammal tawh kihanthawn in ah kithapiakna, kithuhilhnate a kipan ahi zongin, nangmah in ah Topa a neu pen pan a lian pen dong nangma hopihna le nangma hehnepna ngahsak ngiat ta in. Ka vai khempeuhte nangma khut sungah Jesu min suangin ah apin thu kong ngen khawm uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Tu-in ah i hunte a banin ah a pai hi ding hang a, inntek lam panin ah thugen ding a om bangbang inntek thugenna, thupulakna hisak in ah, tua khit tak ciangin ah Zoom lam panin ah zong a om a leh ZSM pan ahi zongin, CDK pan ahi zongin ah a om bangbang a hong to suak hi ding hi hang. Tuate i zawh ciangin ah inntek thungetsakna Sia Thang Ta in ah hong makaihsak ding a, tua khit ciangin ah Topa kammal Sia Lian Bawi in ah aman siapa in ah hanthotna ahi zongin ah, thapiakna ahi zongin ah a kisam bangin ah hong nei to ding hi. Tua khit ciang phatna la khat sakhawm lai ding hang a, tua khit ciangin ah Sia Ma Cing Nu in ah hun zawh thungetna hong neihsak ding hi ci-in ah i hunte tua bang zia in ah a zangkhawm to hi ding hi hang. Tu-in ah inntekte hun a pia hi ni. Ka u in, Thang Sawm Mang pa in maw, in keiman ngel ningin nang nan sim khe in ceih cianga, in ken bangci dah hi danin sim khe hi mai ning ei. Tuni Thang Sawm Mang tawh a nunung pen hun bawlna a luanghawm tawh hun bawlna sungah hong kihel ZCA pawlpi kem sia siamah upa makai khuapih tuipih le hong pai mimal kim tungah lungdam hong ko ung. Tua ciang pawlpi tungah lungdam kong koh nop pen un ko pawlpi mi ka hih pong uh hang biakinn zong a tung zo lo, sehsuah sawm a khat zong a awlmawh mel lote himah ta leung ko ginnat lohnate hong en het loin a nat pan siasia mah upa makaiten inn phualzang ah nung veh, thu nung nget tangtang man un lungdam mahmah hi ung. Topan thupha tawh na innkuan sung ciatah thupha namkim tawh hong thuksak ding cih ko thungetna hi. Tua ciang ko unau tawmcik hong meihset ningin ko unau in ka nu le ka pa sung uh pan ka piankhiat, a piangkhia ngiat pa in ngiat, pasal nga le numei thum hi in tua lak pan tua Thang Sawm Mang pa pen bangci da, ka u pen uh nihna hi. Ina. In a min pen Thang Sawm Mang pa pen Dam Sian Pau hi in ta pasal nga le numei thum hong nei hi. A ta neih lak pan a u pen numei Malaysia um Manpi maw Niang Suan Man. A nihna pen hong nusia, hong nusia khin numei mah. In a thumna khua ah nu le pa tawh um, pasal a u pen. A lina Taikua ah innkuan mah tawh um, zi le ta tawh. A ngana khua ah inn tuan khin. A ngukna Thang Sawm Mang, tua tuni ah dai i tansak ni pa hi. Tua ciang a sagihna ah Mang Lian Mung hi ina, Mang Lian Mung pen tawmcik khat ken behlap ningin. Kei zong Mang Lian Mung a pian lian ah kei um lo. In sak lamah singtang ka vah laitak hi in a pian ciangah kei tungah pasal nih um lai in, ahi hangah mundang a um Zak Khai Ngam le Uai Maw a um in, en ka ute khua lah ciah pak lo deih ta cin, ka u Sian, ka u Dam Sian Pau in maw. Ina, in nangman na min, nau min phuak in cia, Phong Set. In ka ute um lai ven, kei a nau penpen in bang, in ka ute na na pia zaw un ka cih cianga, in kei ngaihsut, kei ngaihsut hi. Ina nang hong phuak in cia. In hong sungah kiho, in ka kiho ciangah, tua bang nong cih tangtang le la lungdam in, in Mang Lian Mung keimah phuah. In Mang Lian Mung ka phuahna pen Topan zong thupha pia in, a u tua Thang Sawm Mang pen ama a sum a pai pen ama vaihawm bekbek ahi ve. In amah zong a neih sunsun ahi. Tua cia lawmte kiangah, pathite kiangah in a put tawmtawm, a leitawi tawmtawm tawh hi ina. In Pasian in thupha pia sang in a u a en zo dingin ama zato bang amah um kei le pen a kitun zo peuhmah dih lo. In tu ciangciang pen nguih theih kham theih tep le muam a suvet lo in, ka min phuah zong. In a min pua zo mahmah sa ing. In tua ciang a nau pen Cing It Lun hi ina, amah zong Kei ka pai, Mali ka pai kik dih cianga Aizawl a om hi in, kei zong zui nuam ing, kong ciah ding ci-in. A nop dia ngaihsun niam, Mali pai ka cih cianga, a nuam, a nuam kei zongin mi paina tung nuam ing ci-in zui. Mali ka tun, Mali le, Mali nesat ka tun te ko nih kikhen e. A hi lai-a puaisaten a ut peuh no pai un ci-in sawl mang e. Ni nih kihal kai ve ua, a hiang Pasian cidam takin tungsakin, kimat kihenna tawh kipelh in, cidam dulam takin hong tungsak in lungdam. Tua ciang, zato lam zot dih cianga, ko bang, bangmah tel mel lo hi in ah, bang hempeuh ah dongdal vive mah, thu kidong, thu kidong in ah, sum le pai le vai khempeuh ah a pute in dongdal nu bang pen, ka u numei u pan a u pen hi in, a pute hong itna le Pasian a zahtak man a, ko bangmah hong buaisak het loin, na khempeuh hong vansak le hong vaihawmsak nate Topan thei ahih manin ko thuk, ko thuk zo lo dingin Pasian Topan hong thuksak ta hen. Amen. Tua ciang Pa Mang, Mamang pen zato vai ahih nak le a mawtaw tawh hong paipih kawikawi in sumpek khat zong hong ngen vet lo. I pia nuam zong ang sang dih tai lo. I piak dih zong lah um lo hi pah phot ahih cianga. Ina, sep le bawl, na khempeuh ah Topa mah mitsuan a, Pasian in, a na sepna khempeuh ah daupaina thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang Pa Lian Sing pen thupi sa mahmah ing. Ko vaihawm ding teng aman hong vaihawm thei bek hi loin neihsa sum le pai le ngaihsutna hong nei ahih manin lungdamna lianpi amah tungah ka ko uh hi. Topan a innkuan sungah thupha namkim tawh hong thuksak ta hen. Tua ciang Cheras a om, Pa Pau, Thang Lam Pau mah zong a mo li teng a vek vawh a buai hi in zato lup dite. Tua bangmah in Pasian in cidamna ludamna hong piaksak in innkuan sungah thupha a bawl zo tawntung dingin le ei mi khempeuh tungah thupha bawl zo tawntung dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ciang zato vai a pen, Thang Sawm hong dam loh ciangah, inn ah kikem, kikhoi inn ah, noptuam thei loin Lian Sing in zato pai ding hong ngel ciang in May kha 11 ni, Lian Sing tawh, U Thang Lam Pau tawh, Pa Mang, Mamang, Dongdal, Manglek, Manpi, Cingit Lun, tua a zato lupna HKL zato na paipih hi. May 11 ni mah in zato hong lumsak pah a, May 11, 12, 13, ni thum sung isolation khan ah hong koih in May 14 ni pan ward ah a pua zato lup, khan ah hong koihsak in, siavuanten a yong caw kisia ci-in ni nga hong bawlsak hang hoih zo nawn lo ding hi hong ci-in, tua ciang huih dik hong kham lo toto tektekin 29 May nai 6 le minute 36 PM hun in hong nusia hi. A tuamtuam vai zato ah hong panpih teng tungah lungdam mahmah hi. Hong zato um sung hong veh in hong pha tangtang mimal kim tungah lungdam hong ko phapha ung. I biak Pasian in thupha tampi tawh hong thuk ta hen. Zato pan hong nusiat ciang ZRC Zumphu Sia Lian in hong delh pah in zato vai, han vai hong vansak pah in tuni in Thang Sawm Mang hanmual ah daitangsak thei ding i hih manin ZRC Zum le CDK te tungah lungdam mahmah hi ung. I biak Pasian in thupha hong pia in mipihte a vanzo semsem dingin cidamna thupha hong piaksak ta hen. Zato pai ni pan tuni tan ciang kisapna munmun ah a mawtaw hong paipih in vai um bangbang hong ngelpih Pa Mang, Mamang tungah lungdam mahmah ung. Na beinate Topan a zah tampi in hong thuk ta hen. Mi li Ciang van pakkual cih bang. En tua ciang situam nading dapzal, puan laisan. Pia pawlkhat um in, Theudeih Pumte unau pakkual khat le puanza laisan. Niang Hau Mangte innkuan pakkual khat le puanza laisan. Thang Ngin Piangte innkuan pakkual khat le puanza laisan. Pa Thang Cin Khupte innkuan puanza laisan. Dim Lawh Vung pakkual khat, Lian Khan Siangte innkuan pakkual khat. Nitak an sanpiuh hong vaksak nitak khat maw. Tang Sing Lamte unau pakkual khat. Thang Sawm Mang lawmte teng pakkual khat. Thang Sawm Mang sangkahpih teng in tua a kigui khitte ohgu, a sangkahpih teng in ohgu hong bawlsak ding. Tua ciang Mang Lian Mung naseppih teng in an nek khat a bei zahzah hong ko hong si bangbang ahi zong ko an nek khat hong si tung ci ahih man lungdam ung. Tua ciang lungdam kohna. Dena ka gensa mah bangin pawlpi ZCA tungah lungdamna hong ko phapha ung. Sia siamahte hong veh thu ngetsak bek hi lo in neihsa sum le pai mah tawh hong veh itna hong lak sia siamahte le pawlpi mi mikim tungah lungdamna gen zawh loh um hi cih lungdamna hong gen kikkik ing. Pawlpi min mah tawh vehna mah hong pia, hong pia tangtang ZCA pawlpi tungah lungdam lua hi cih ko lam pan kam bek mah tawh hong gen lungdam hong ko zo bek hi ung. Tua ciang Manpi Pa Thang Cin Khup te innkuan in bangci dah, Amau innkuan tungah lungdamna gen zawh loh um hi. Thang sawm bang, kum bang zah hiam hong pumvaksak in na a sep loh sawt zaw ahih cianga in tua cianga a dam loh ciang Thang Sawm hong etsak le hong khoisak ahih manin lungdam lua ung in ah, innsap pek khat zong hong ngen het loin hong umsak le a lim penpen an tawh hong pia in zanpuante zong nuamtak hong silhsak lungdam lua ung. Topan innkuan sungah thupha namkim hong piaksak ta hen. Tua ciang a nu le a pan Thang Sawm, ko um thei lo kau ciang en cin la in khak in ah, en ka vaikhakna uh, a nu a pan ka vaikhakna uh cin, Sawm aw, na nu na pa tawh i kimuh loh hangin khasek kei o maw? Sawm, na u le na naute nih le na it na ngaih teng na lawm na gualte in lungkim takin hong do hong kem ahih manin khasek mahmah kei o maw? Na nu na pa zong lungkim mahmah ung, i biak Pasian hangah lungnuam takin na pai o maw? Melmuh kik mateng mangpha maw? Sawm, zal mangpha. In ka u in hih dan ang khak in kei a sim kheh in, kei um thei lo kaih ciang in mipi mai zongah khatvei zong thu ngen ngei lo ding ahih teh keiman vaihawm ning in nang na sim kheh in ciaih cianga in tua teng hi in ah. In Ka u tawm hong ka phuakna hih bang a na hangin ka sanggamte ang it mahmah in zong hawng ngei khol lo in. Tampi ka ngen lo hang tam ka pau ding zong thei mah. Tua teng i vak lungdam. Keimah li ka tun zawh pen kha nih val deuh hong in, tua cianga ka tun zawh tawm vei ni 10 hong cianga ka u dam lo in, an hong ne sei lo in, tua dan hong cianga zatui hong ahi zonga, an hong ahi zonga, piak amah khut a zong zang sei lo in, hoih taka ka hih theih zawh za ka panpih, ka o zong ka lungdam mahmah, tua cianga zato hong ka pai uh cianga zong sum le pai zong nei lo in ka unau vua, tua cianga sum le pai tawh panpih teng tungah zong lungdam mahmah ung. Tua ciang Malaysia nuntak hong zong baih lo in a neih bangbang hong put in, tua bang tawh ngeite tungah zong lungdam mahmah ung. Topan thupha tampi piaksak ta hen. Ciangah zato hong ka tun uh ciang zong ka u in a ngei a pamten tui hong a nek ciang aman ne thei lo in, aman siavuanten phal lo in, a na ka muh ciangah khat veivei ciangah hehpih huai sa ngawp in, Pasian hong laksak mai in ka cih hun zong tam mahmah in, a hiang hong nusiat taktak ciangin a kisa. Ki-um thei tuan lo. Tua teng hi hen. Tua ciang kong behlap nop ah kei, tuni ang pai khawm sia siamahte a kipan in, khuapih tuipih in, in pawlpi makai, in pawlpi mi mimal kim tungah lungdam mahmah ung. In ah, thatang bek uh hi loin nasep awl in nitha sum lianga in nung paina uh le na thatang uh bek hi loin, nek theih dawn theih in sum le pai mah tawh hong pai tangtang in nung phak tangtang uh pen in ko lam pan ko hong thuk zo lo ding ka hih man i biakpa Pasian in na vahna na ciahna uh sep le bawlnate ah ko hong thuk tangin hong thuk ding cih ko thungetna hi. Pasian in mimal kim tungah thupha hong pia henla, hih bangin sihna natna tawh mikim kingamla zaw deuhin Pasian in hong kem ciat ta hen. Tua zah ci ni, lungdam. Inntek lam pan a gen nuam om lai dia, numante khawng pai a. Aw, ai ve. Thupi mate. Tang Thang Sawm Mang itna ngahsa mahmah ing mate, diakin a hiah Lian Mung ahi zongin a maw, Cing Itte, a Pa Mangte in ah, a hih theih tawpin ah, a khua tuiten itna lak ahih manin ah, tua bang itna ka muhteh thupi sa mahmah ing mate. I dam sunga i ki-it ding, i kilah ding pen a manpha penpen hi cih tua kigen nuam hi hang. Tu-in ah a diakin ah hi a om mate, sanggamte, khua le tui, u le nau a kipanin ah, inn lam a om a nu a pa, a dampih, a innkuanpihte a ding zong mate thungetsak ni in ah, ken a gingkhia in ah hong nei ning. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, kote ka dam hun ka nopsak hun ah zong nong it mah bangin ah, tuni Tang Thang Sawm Mang leitungah kum 25 sung tawntung nuntakna hu teng kawmin ah, nangmah i phalna tawh kote lak panin ah hong laksak in ah, leitungah nat le sat, gim le tawl om nawn lohna munah Topa na tapa hong laksak na hih manin ah, kote i telzawh loh thusim, kote i phawk theih loh ngaihsutnate a hoih pen le kote a dingin ah Topa, mailam hun a ding ka telzawh loh Topa nate hong gelsak cih um ka hih manun ah Topa na tapa tungtangin ah a nusiat, a dam lai, a sanggam, a u le naute, inn lam a om nu le pate a kipanin ah, khua le tui, u le nau, beh le phungte, dah in ah a kap a thuak mite tungah nangma Kha Siangtho hehnepna kicing ngahsak ngiat ta in. Kote piak theih, kote hih theih khat zong om lo hi. Na kammal om mah bangin ah, kote nuntakna a ni a kha ding nangawn, nangman Topa ka pian ma pek un ah, ka nu gil sung uah ka om lai nangawn in ah Topa nong sehsaknate ka phawk uh hi. Hihte hangin ah Topa ko dam laite, nangmah kong phawk theihna, nangma piak thute mangin ah ka zuih theihna uh leh, ko ka dam sung un ah khat le khat itnate kilak zo in ah khat le khat ka ki-itnate hong hisak zaw ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, tuni hehnep hun bawlna sungah zong nangma Kha Siangtho hong kilang inla, nangman thu hong gen in ah langsa inla, kote laizangah nang ompihnate hong kilangsak bek hi lo in nangmah hehnepna kicing ngahsak ngiat ta in. Na kammal tawh thugen nadingte ah zong Topa kote ading thu le late hong gen inla, na tapa muk le kamte hong zang ngiat ta in. Sun hun ah zong lei-ah tuhna hantannate nei thei ding ka hih manun ah, ka zat ding uh van le nate, mawtawte, buste a kipanin ah, hua munah Topa hun le ka vai khempeuh ah nangma Kha Siangtho hong ompihna hong kilangsak in ah, khuahunte hong hoihsak in, kim le paam pan nawngkai theihnate om het lo in ah, nuamtak le siangtho takin ah Topa hong zawhpih ngiat ta in. Ka neih lai ding uh hunte hi zong nitak hunte ah nangma Kha Siangtho makaihna ngahsak in ci-in, nangma tungah huhna ngenin, ka hun ka vai khempeuh le ka sep ding ka bawl ding khempeuh ah nangma makaihnate ah hong ngahsak lai in ci-in na hehpihnate phatin ko a dam laite khat le khat thupha kipia in nangma tungah Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Inntek thugenna nei, panote ahi zongin ah, naute ahi zongin ah, maw taw, in Topa in ah, nu le pate na laing na khakna, a thugennate uh ahi zongin ah, picing mahmah theisa ing. Topa in ah i omna mun ciat ah i omna kibat loh hangin ah, a lamdang ama ompihna ngahsak ta hen. In ah thungetna makaihsak Sia Thang Ta tungah zong lungdam. In ah tu in ah, Upa Pa Mung hong pai hen la. Maw, hi in ah, hiah, hihte unau in ah, pawlpi panin ah, hih, Sawmmang nusiatna hangin ah pawlpi pan sihgalna maw hih pen nong na sansak nading uh, Jesu min tawh kisam hi hang. Pa Mung. Pawlpi in ah, a diaken ahi Malaysia pawlpi mi hi a active member khat ahih leh hong nusiat tak ciangin ah pawlpi panin ah a sumtang in ah ringgit 3000 tawh galngalna kipia hi maw. Tua ciangin ah hanzuat nadingin ah bus khat, in ah tua bus khat zong kipia in ah tui a kisam bangbang zong kisik hi cih zong gen nuam hang. Hih pen pawlpi bup in ah i sihgalna hi. In ah tua tak ciangin ah khakna pawlpi panin ah paak ahi zongin khangnote kiang pan nupite kiang panin ah hong neihsakte tungah zong lungdam hi hang. In ah, tua ciangin ah pawlpi in hih Malaysia lian ah hih tengah mah tawh hi in, pawlpi mi hi a hong nusiate tua dan i tuah ciangin ah, pawlpi min tawh hun khat, WM min tawh hun khat, tua ciangin ah khangno min tawh hun khat cih bangin ah zan thum ta hun kineihpih hi cih zong gen nuam hi hang. Ahi zongin ah tua kikal ah, hantanna nei thei lo, daitanna nei thei pak lo a vai am leh ah tua a hun zui in ah mah tawh tuate zong kicontact in ah kigelto zel hi cih zong tua i tel ding deihsak hang. Tua bek tham lo in ah nupi makaite na zong, hih bangin ah i tuah tak ciangin ah amau khatvei ta pawlpi min tawh, va pai ngiat in ah inntekte in ah an na na vuansak ci ahi zongin hong neihsak uh a tuzan ciangin ah zong, hua teng munah hong na neihsak lai ding uh ahih manin ah zong a gim a tawl dingte zong Topa in ah tha hong guatsak hen la, hih i sepna, i piakna, i hihna khempeuhte in ah innkuante a dingin ah Topa in a hehnepna a ngahna uh hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hang. Tu in ah i hunte zomto ding hang a, ZSM pan ahi zongin ah, CDK pan ahi zongin ah, genvai, panin ah gen ding a tuamtuam amah le mah tawh hun piakna hun tomno khat honna a nei ni. A han lamah ang neih sawm zaw hi un cin maw, han lamah, han lamah ang neih sawm zaw hi un cin ah, nidang pulpit zang zel i hih manin ah tua hun i piakna hi in ah, han lamah zang zaw ding hi kha ding uh in ah, tua za han lamah khatvei sam kik mai ni mah tawh, tua cin in ah, tu in ah pawlpi panin ah i khakna la, sakna hi ding a, pawlpi mite ang pai, tek un la maw, hi in ah Sawmmang itna tawh i sak theih bangbang in ah khakna la sa ni ei guai, hong paikhia dih vo. I ladalte om mate, ladal zong print sak uh hi in ah. I la ding a thei nai lo zong om kha mai thei mah tawh. Ahi zongin ah itna tawh, Sawmmang itna tawh, la tawh kha ngiat ding hi hang ei. A tung ang pai ve vua le hih i pak teng, sak liang mah tawh. Thupha vangin i sen kimin i tawl hiam aw? Aw a kam vangin i gen thei maw? Tua i thuaknate i tungnunga i tan ding tawh phu loin sim tham ahi lo hi. Sim le a gen theinate thuakin i mau zonga, aw kam vangin i lel liangin bangteng i tan zong thupi a vanglian i Topa banga i om ciang gimna i thuakte tungah zawhna la sa-in den ciang i leng ding. Aw i gimnate a bah in tawlin a om maw? Lunglel a om in a nui gawm maw? Mu thei en loin i pai ding hi i ginna tawh. Vana thil omte i mitsuan ding. Sim le a gen theinate thuakin i mau zonga, aw a kam vangin i lel liangin bangteng i tan zong thupi a vanglian i Topa banga i om ciang gimna i thuakte tungah zawhna la sa-in den ciang i leng ding. Gimna tampite i thuakin vangam i lut ding. Tuna gim thuak uh i bang i mau lel. Aw i ngaklah ngei Pathian tate thupi hun ding. Vana aksi bang i sem hun ding. Sim le a gen theinate thuakin i mau zonga, aw i kam vangin i lel liangin bangteng i tan zong thupi a vanglian i Topa banga i om ciang gimna i thuakte tungah zawhna la sa-in den ciang i leng ding. Sim le a gen theinate thuakin i mau zonga, aw a kam vangin i lel liangin bangteng i tan zong thupi a vanglian i Topa banga i om ciang gimna i thuakte tungah zawhna la sa-in den ciang i leng ding. Itna tawh i upna late mah sa in ah, sawmang itna tak tawh khakna langsaksak pawlpite tungah lungdam mahmah hang ei. Tu-in ah Topa kammal tawh thapiakna ahi zongin ah, a kisam bang siapa in ah makaihto ding, aman hun hong lato ding hi cih tua hun piakna nei ding hang a, tua khit ciang ah phatna la khat i hun am le sa lai in ah, tua khit ah Sia Macing Nu in ah aman hun zawh thungetna hong neihsak ding hi cih i hun um laite tua bang zia in ah a zangkhawm to lai ding suak hang. Khai le, tu zingsang in ah Topan zingsang khuavak phate hong pia in ah, khuavak phate sungah leitung a dingin ah pawlpi program ah kihel lo, innkuan geelnate sungah geelkholh theih ahi lo. U le naute geelna sungah geelkholh theih ahi lo. Ahi zongin ah ut kei ta lehang maw taw, Pasian geelna khat tu zingsangin ah a khuavak pha hong bawlnate sungah tun eite a kikaituah ihi a, it mahmah tang Thang Sawm Mang, Numante, hih tengah Mang Liante, Cing Itte i sanggampa uh maw taw, ei na it mahmah Sawm Mang in ah kum 25 Topan leitung a nuntak khuan pia in ah, leitung i leibuk a man nusia ta in ah, tawntung mun ding ah hong ciahsan ahih manin a dam laite tuni in ah Sawm Mang a dingin a hun nunung a thupi mahmah, ama a dingin ah Malaysia a dingin ah a hun a thupi penpen khat hun tu zingsangin ah i zat theih nadingin ah kim le pam a khonsia tampi tak om ta leh Topan a khon manpha sihna vevete lakah hih bangin ah hong kikaituah khawmsak theih manin ah hih bangin ah a hehpihna hong tangsak i Topan minthanna ngah masa ta hen. Ina hiah Sia Daniel, siate lakah hong keel thei nakpi tak lungdam. Ina pawlpi mite, khua le tuite, u le nau a nai gamla panin ah i kikaihtuahna tuni in ah Sawm Mang nungsangah hun manpha i neihnate hangin ah a dahkap khitui luangte, denai gensa om mah bangin ah a diakin inn lamah nu le pa, papaute nupa hong nuntakpih lai, hong dampih lai in ah, denin ah zong inntek lam panin ah hong atkhiatte uh kisimkhiatna kinei in ah, dah mahmah ding uh amau a luang tawh a omkhawm, hih dan tak ciangin ah a si luang tawh a omkhawmte a dingin ah thuak dan khat nuam zaw in ah, a gamla ate a dingin thuak dan khat zong hamsa mahmah i takteh, tuni Topan hong hehnepsak ding i lungtup pen hi in ah, mimal kim in ah zong inn lamah nu le pate, a om lai sanggam u le naute a kipan, hih lai munah Numante, Liante, a Cing Itte a dingin ah thungetna i phawk tangtang ding cih ken tua a masa in ah hong gen masa nuam ing. Khai le den ciangin ah 11 peuhmah i pusuah kul ding, a hangin ah jam thei ci ahih manin ah, a zenzen in ah bus khawng cing lo ci ahih leh papa ah, maw taw, papa na ven om, tua khit tak ciang Sia David ah kei a tawh zong kipai ding ahih manin ah, a ta zahzah, maw taw, a lem thei bangin ah, a diakdiakin ah pawlpi makaite bang, maw taw, makai sawkhelte bang kinunun in, maw taw, a han zungzui nuam om leh a lem thei pen dingin ah, bus han mun mah zong i vekpi mah in ah va paikhawm in ah, maw taw, in ah ZRC lam pan, community lam pan zong han hoih penpen mah hong try sak uh, hong vaihawmsak, thungetna ko na pang nung ei ci in ah kiza in ah, tua han hoih penpente mah zong, maw taw, i lunggulhna zong ngah thei takteh, dam laite i lungkim nading, lungdam nading zong Topa hehpihna i sanna hi ci in ah ken na ngaihsun ing. Den ah inntek thugennate i zak ciangin ah zong nakpi takin ah lungkimhuai sa ing. Ya, tua khit tak ciangin ah sihna veve ah a kivui thei lo, ahih kei leh a luang zong a kimu lo, maw taw, a kikhoi man khol lo cih khawng zong tampi tak om in, tuate lakah hih tengah Lian le Cing It zong kehnem siam un. Na it mahmah uh Sawm Mang, maw taw, it mahmah Sawm Mang pen no khoi kha in, Numan bang hong gen tak ciangin ah, unau bang a dom, maw taw, kisilsak, tua khit tak ciang innsungpi kha dom kik zia cih khawng in ah, Pasian hehpihna khat in ah kei bang ngaihsun ing maw. A hangin ah dam lo thong sung khawng a hong nusia i cihte i khual mahmah zongin ah, a zun nangawn kisiaksak thei lo in ah, zatui zaha khat nangawn kipia thei lo in, maw taw, ei bang a diakdiak in ah camp khawng bang ah i pai hangin ah zuen katte nangawn hong kilutsak lo thongte bang hi leh, thong sung khawng pan zong hong nusia pawlkhat om thei. Tuate veve lakah tuni in ah i sanggampa pen i lungkim takin, dangin ah, Cing It bangin ah, ka u pen khat veivei hehpih huaisa in ah Topa hong laksak mah in ka cih hun khawng zong om ci in ah, ai thei lo ding thu hi maw. It mahmah, hehpih mahmah in ah, tua bang a i kihehpih theih zah dong dingin ah i kikhual, i kikhoikhak pen tuni in ah ken a dam laite in ah i kihehnep theih nading hi ta hen ci in ah maw, tawh kihehnem un. In ah sihna veve a diakin ah Kawlgam bang khawng se mahmah. A si kimu nawn lo, ahih kei leh a luang them a lengmang cih khawng ahi zongin ah tampi tak om hi. Tuate lakah, bangmah ahi zongin ah, lian ahi zongin ah, cingit ahi zongin maw tawh, numante a kipan ahi ah, pano mahmah zong maw tawh na kihehnep nading uh, tua i Topa hehpihna i sanna khat hi lo hiam ci in ah ken a masa in ah hong gen nuam ing. In ah i sanggampa adingin ah i buaina, i gimna, i tawlna, i zanmennate Topa Pasian in ah a dam lai u le nau, nu le pa, i huai zawh, i kep zawhna maw tawh hong suaksak hen ci i thungetna hi. Sawmmang tungtawn in ah a buai kha, sikhan paina, zato painate a kipan in ah, a huh kha, panpih khate a sum a bai khempeuh Topan guak suaksak kei hen la, Pasian mi hi a neu pen mi khat tung nangawn ah maw tawh, tui sikhai khat a suah mite khawn khong lo ding cih manin, dam lo zawng khan ka om laitakin nong veh kei uh a cih khawng om maw tawh, thong sung ka om laitakin thongah nong pai kei uh ci ahih manin, hih dam lo zawngkhal khat i huhna, i sanggam ahih man bek hi loin, i khuapi ahih man bek hi loin ah, i pawlpi ahih man bek hi loin ah, sawmmang a dam loh sungin ah thu hong hiatsak kha, a sum a bai kha, a gim a tawl kha i om leh, hihte Topa na i sepna a i lamphawk thakin ah, i Topan zong sawmmang tunga hoihna i bawl khak sunsunte hong suaksak ken la, diakdiakin tuni, sihna sigal dingin ah hong pai maw tawh, hehnem dingin ah i pumpi mahmah tungiat in ah i kilahna, hiah Sia Thum Mung zong, Sia Thum Mungte lawmtate hong mu nakpi tak lungdam huai sa ing. In ah a diakdiak a ko inntek siate bang, hih lamah thanem mahmah in ah, siate etteh thei, etteh tak thei mahmah. Hih bangin ah i pumpi kilah ngiat i tutkhop pen thupi sa mahmah ing. Topan mimal khat sim a dahte i dahpihna hangin ah innkuan i bangkuat ciat ah a hehpihna thupha hong tangsak ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei leh, Johan a lian 11 a neu 25. Johan a lian 11 a neu 25na. Tua ciangin Jesu in, "Keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi." Topan a kammal, sathau a nilhsa, thupha a piaksa, hih hun a dingin, tu hun a dingin a thakin ah mimal khat sim hong hopihna, hong hehnepna kammalte suaksak ta hen. Tuni hun tomno sungah i tuah pelmawh ding, i tuah teitei ding thu nam thum maw, tuni in ah gen nuam ing. Hebru a lian 9 neu 27, 28na sungah, mi khempeuh khatvei si-in, tua khit ciangin Pasian thungetna thuak ding ahih mah bangin, mi tampite mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai a sem ding hi nawn loin, lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Mi khempeuh khatvei si ding, leitungah a suak khempeuh i tuah teitei ding thu nam thumte lakah nambat khatna bang gen nuam hiam cih leh, leitungah mihing khat in i pian leh si teitei ding hi hang cih tuni in ah sawmmang itin ngai in ah hong tu mimal khat sim Topan hong hopihna kammal hi leh tu zingsang in ah i lunggulh hi. It mahmah sawmmang zong mihing khat ahih manin ah, ama hun tung ta ahih manin ah, hih sih teitei ding hun pen tuni in ah ama hun ah en a tukhawm hi in ah, i Lai Siangtho simna ah Hebru sungah tua mah bangin ci, Khrist zong mawh nei mite a dingin mi tampi mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi ci. Tuma kum 2000 lai in ah i Jesu Khazih, i Gumpa i Topa pen singlamteh tungah mawh nei mite a dingin ah amah hong kipia in ah a sisan manpha tawh hong tankhia. Sawmmang pen i kihehnep nadingin ah ken tu Tuni-in ah upna cih thupi sa mahmah ing maw. I Lai Siangtho i sim tak ciangin ah upna i cih pen thupi mahmah hi. Jesu singlamteh tungah a langtuak a kikhai tegel lakah khat, lam khat pan gen leng instant salvation kici in ah, thakhat thu a gupngahna i cih pen midangte i hong ciaptehsak, ciaptehsak loh tungah Pasian kammal kingasak loin, Rom a lian 10 a neu 9-na le 10-na zong i sim tak ciangin ah, Rom a lian 10 a neu 9-na le 10-na sim ciang, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah gen, Pasian sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in a lungsim sungah, na lungsim sungah na up taktak uh leh ci, na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Pasian kammal in ci maw. Up taktakna. A nuai-ah bang hang hiam cih leh i lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna kingah hi ci. Mawte. Up taktakna cih pen hotkhiatna tawh kizom den hi. Paul le Silas te thongkia in ah Pasian vangliatna hong kiat tak ciangin ah thong kongpite hong kihong, amah le amah hong kihong ziahziah in ah, kolbulhna khaute amah le amah hong tolhkhiat tak ciangin ah thongcingpa in ah, hih pen Pasian kiang pan hi, note pen Pasian mi taktak hi uh teh, bang sem leng kei le ka innkuan hotkhiatna ngah ding ka hiam ci-in ah a sep ding dong a, Paul le Silas in Jesu Khazih, Pasian in hong sawl a Tapa Jesu Khazih um le uh cin hotkhiatna na ngah ding uh hi ci. Tua hi tak ciangah Paul le Silas i liammate hoihtak nulsak in ah, a inn ah ciahpih in ah, a zan a zanin home crusade kibawl in ah, tua lai munah Paul le Silas te in ah Jesu Khazih hotkhiatna lungdamna thu hoihtak gen ahih manin, ko zong um ka hih man ka kituiphum thei uh diam cin, a zan a zanin ah thongcingpa le a innkuan sung mite kituiphum, Sawltak Lai Siangtho sung kimu hi. Aman hotkhiatna a ngah nadingin a sep ding dong a, ahi hang Paul in a up ding gen hi. Bang hang hiam cih leh tuma kum 2000 lai-in, dena Hebrew sung i sin mah banga mimawhte adingin Jesu in ah mawhna tawh kisai-in singlamteh tawh sem khin. Sawmmang zong, ya, Sangte te pawl, i pawlpi tangval mah tawh kem i neih laitakin ah Sawmmang zong kem ah hong kah kha hi. Kem kahte lakah kei gupngah kitel ing ei ci-in ah, a kituiphum pah zong om kha ding a, teci a pang pah zong om kha ding a, ahi zong tunin ka gen nop in ah, lungdamna thu, Jesu hong sepsakna thu kician takin ah kem kah in ah za kha cih pen keimah ka khamuan mahmahna hi. Topa minthanna hi ta hen. Upna pen zakna pan hong piang thei bek ding a, zakna pen hilhna pan ci ahih manin ah thongcingpa zong tun hotkhiatna ngahte kici pah sam lo in ah, thong panin ah inn ah ciah in ah, inn ah home crusade kibawl hi. Tua lai mun pan um ahih manin ah tua a zan a zan kituiphum uh hi. Ka gen nop in dena Rom sung i simna sungah, Rom a lian 10 a neu 9-na sungah, lungsim ah up takpina, Mang Lai Siangtho sungah bel man believe with heart ci-in ah, lungtang ah um takpi. Tua lungtang up takpina pen ute naute tuni-in ah mi a tamzaw pen a sih ma deuh un ah a pai nading uh a mukhol tampi tak om den hi. Ka pai nading ut kei mah a si ngei maw ci ahi zong, a dam lai-in Pasian a thei lo, Lai Siangtho khawng a na haltum a ci ahi zongin ah, a dam lai-in galhang mahmah Alexander te khawng ahi zongin, a pil mahmah Gandhi te khawng a kipan a sih ma deuh uh a, a sung uh a Pasian piak kha in ah tel khat neisak den in ah, ka pai nading zing mah si ei maw, ut kei si nge. Aw, ka pai nading aw i ci-in ah ci tuaituai kawm, khuam mial lua i cih kawmah a si, thu um lo, Jesu Khazih thu a za ngei lo mi tampi tak om ahih manin, i laitak hun tak ciang i sih ma in ah tua i kha i sungah Pasian in hong bawl tak ciangin a nung in ah Sia David Lian Non zong mah tawh i cialpi ah gen kha ngel in ah, Pasian in ah i sungah ama kha hong guang ahih manin ah tua kha pen hell a pai ding a man Ezekiel sung khawngah kei lungkim lo hi. A mawhna tawh si-in ah hell a pai tak ciang kei lungdam ding ka hiam, a lungdam ding hong sa na hi vuam ci-in ah, Tua hangah leitung khempeuh ah pai unla lungdamna thu na gen un hong ci. Tua lungdamna thu i cih bang, Jesu si, kuate ading, mimawhte ading si. Kivui in ah ni thum ni-in thokik in ah Pa taklamah tu hi. Ni khat ni tak ciangin ah amah a midikte khawm dingin ah hong kumsuk kik ding hi. Hih pen full gospel hi. Damna, hauhna, nopsakna ciang bek pen full hi nai lo in ah, Jesu a nei lo, a thei lo mi tampi tak damna, hauhna sungah mi tampi tak om a. Full gospel i cih ahih leh bang taktak hiam cih leh Jesu si hi, kivui hi, thokik hi. Elijah na simna mah bang kei hong um mite a sih hangin a nungta tawntung ding hi ci. Halleluiah. Ken ka kihehnepna Sawm Mang pen ka lungnopmawh a bel, aw, kei mahmah i thanemna zong hi ei. Lungdamna thu a gen nuam mahmah khat bang hangin ah Sawm Mang tawh a tawm penpen khat vei nih vei bek kimu lo ka hiam cih pen kei lam panin ah ka kimawhsak mahmahna hi. Ahi hang nung in ah zan masa zan in ah Sangte tawh inn lam mawtaw tawh ka ciah khop uh tak ciangin ah mawtaw sungah hong gen ka zak ciangin ah ama kiang zong ka gen kik tuan kei a, ka lungmuang mahmah, ka khamuang mahmah. A hang bang, lungdamna thuman tak a man za hi Sawm Mang in ah. Tua ahih manin ah a sih ma, a laitah ma in ah a sunga kha in ah a up takpi nak leh amah pen vantung tawntung munah hotkhiatna ngah ding hi cih pen ken Pasian kammal tungtawnin ah tuni i sanggampa in hotkhiatna za ahih manin, lian ahi zongin ah, Cingitte a kipan numante, panote a kipanin ah amah tawh kisai in ah si hi, i sih teitei hun ding, kila kik thei nawn lo, kem hong kah kik thei nawn lo ding, cialpi teng pai kik thei nawn lo ding. Ahi zongin ah za ahih manin ah a lungtangah Jesu tawh ama kikalah a na up leh um ding hi ci-in ah kei bangin ah ka na sang hi. Zak limlim ding pen i Lai Siangtho sungah lungdamna thu mun khempeuh a kigen khit tak ciang hun tawpna piang pan ding cih khawng a kigenna ken bang lama la ka hiam cih leh, maw taw, lungdamna thu a za ngei khat le a za ngei lo khat pen kibang thei lo kha ding hi. Sih ma deuh a kamvaikhaknate sungah mi pawlkhat a pai nading ut het lo hi. Hotkhiatna lampi ah tua laitakin a za kha hi leh Jesu Khazih Gumpa le Topa in a lungtang na sang ziau ding hi. Ahi hang za kha lo ahih man uh a ka pai nading zing lua hi, ut kei lua ing ci ngaungau kawma si mi minthang galhang tampi takte i sih kamvaikhakna i sim ciang kimu mawk hi. Ken, kei, Jesu Khazih Gumpa le Topa san theihna hoihtaka a kigensa khat hi leh tua munah a pai nading mial mahmah cih tel ahih manin Jesu Khazih Gumpa le Topa sang ding hi cih tua. Tua ahih manin ah i sanggampa pen amah lungdamna thu a zasa hi. Vantung gam i cih pen a siangtho sinsen, i khua i tui khawngah amau i unaute hoih deuh, thupi deuh i cih teng bek pai nading hi zenzen lo a, kua teng pai nading hiam cih leh Jesu Khazih in ka mawhna khempeuh singlamteh tungah hong sawpsiangsak hi. Kei mimawhpi, midik hong tangsak hi. Ka mawhna khempeuh aman pua in ama dikna kei hong kisilhsak hi. Pasian in Tapa Jesu pen mawh nei lopi mawh nei suaksak ci-in Lai Siangtho a at hi. Tua ahih manin vantung ah kua teng tung ding hiam? Mi siangthote i cihte pen kuate mi siangtho hiam cih leh Jesu Khazih sisan manpha tawh a kisawpsiang, Jesu Khazih dikna tawh puanpi a silhte pen midik, midikte a tawntung aksi bang tang ding a mate laisakna. Vankham khuapi cih pen mawhna nimneng hi ciang zong a om theih lohna mun hi-in ah Jesu Khazih sisan belhna lo tawh kuamah tun theih nading hi lo hi. Tua ahih manin ah nambat khatna si pelmawh ding i hih manin ah, si teitei ding i hih manin ah, i sih khit tak ciang a ding pen i kigingkhol kha hiam? Ei teng mahmah zong tuni-in bangci kigin ding, i kigin dan ding pen Jesu Khazih um ding. Tua um ding cih tu laitak Jesu na um nang cih leh um mah, vantung na tung dia cih leh thei lian lo a ci ki tampi tak Khristian sungah kiom hi. A hang in ah Khristian khempeuh Jesu um lo kiom lo hi. Pa kium hi, Kha Siangtho kium hi. Ahi hang tuni-in ah um ding i cih, i lungtang ah i up takpi in ah hotkhiatna hong ngahsak in, diktanna hong ngahsak i cih pen Jesu in ah Johan a lian 19 a neu 7, 8na sungah, a taktakin ci lehang kei paikhia leng note hong huh ding pa hong pai lo ding a, kei paikhia kei leng note hong huh ding pa pai lo ding a, kei paikhia leng note hong huh ding pa hong sawl ding ka hih manin, kei va paikhia leng note ading hoih zaw tham hi. Amah hong tun ciangin ci Kha Siangtho. Pentecost pawi i bawl sawtna hi lo. Amah hong tun ciangin Jesu in bang dinga Kha Siangtho hong sawl? Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu, thuman thu ci-in ah pawlkhat ah diktanna thu ci. A tawpna thukhenna thu hong laktel ding ci hi. Mimawh i kisak kei a leh midik suak ngei lo ding. Dam loh lam i kitel kei a leh siavuan i kisap loh mah banga Kha Siangtho in mimawh i lam hong lak pelmawh ding. Gupkhiatna i ngah nadingin. Bangzah taka gamtat hoih i khuazang buppi ah a hoih penpen. Gupkhiatna thu ka gen ciang ka genteh theih zel pen ko khua. Hiah Sia Mung Man Then cinah Pa Kim Kai ci kici khat om ahi ve. Ka ute khat kidong thei zel inah, Pa Dal, amah bel gamlai, ko khua zi nei ka nite tate khat tawh kiteng hinah, ko khua om ahih cianga vantung tung ding pen i khua kua tung pen i um na hia cih cianga, Kim Kaite pawl mah a tun kei le bel kuamah tung ding um keng ci ahi ve man. Hang bang, Pa Kim Kai pen amah kuamah tawh kisia ngei ngiat lo. A zi zong a hopih dan pen ei leng pen tua ci kei ve deldol i cih dan i ding munte a man bang ci ziau hiam cih leh, lawm, kilawm kei deuh ve aw ci ziau mawk e maw. Tua ahih tak cianga khuazang buppi muhna amah sang mihoih zaw om lo hi mawk ahi ve. Kuamah tawh kisia ngei lo, veng le pam tawh kisia ngei lo, khamtheih nguihtheih zu le sa bangmah zang lo. Ahi hang ute naute tuni i gen nop inah, midik Lai Siangtho in midik i cih pen sepna tawh kithalawh thei loin, up takpina tawh, ken hiah na highlight inah Roma lian 10 a neu 9na 10na, up takpina nih vei tak pha hi. Ei pau a bel lungsimah ci ziauziau in, Mangpau Manglah lungtangah ci ngiat hi. I lungtangah i up le i kampi tawh i up pen kibang thei ngei lo hi. Vantung na tung dia tung mah, a sih kuan ciang lau teitei ding hi. Sih khamuanna ka nei hi a ci takpite pen lau sihna, leitung zo i cih tua Pasian Tapa um mite bek inah leitung zo ding hi ci. Leitung nate lakah pen sihna pen i haksatna banga i lau penpen khat hi mawk hi. Ahi hang tua i lau penpen nangawn kuaten zo ding hiam cih leh Pasian Tapa Jesu um mite in ci. Halleluiah. Tua ahih maninah si teitei ding ahih man ute naute sawm mang tungtawnin, sanggam u le naute zongin tuni a paikhawm i vekpi in si teitei ding ahih manin i kiging na hiam, a si dingin i kiging na hiam? I phone-te in amah khan nei, i tuite in amah khan nei, sawtpi tak hileh kidawn thei nawn lo cih khat ahi zong maw taw. I phone pen kum khat sung a siat le kilaih kik thei iPhone-te bang a thak siset hong pia ding uh. Ahi hang ei cianga insurance om lo, amah khan om lo. I sih khit cianga ding bek om, ZSM ahih kei CDK. Tua pen i han ding bek a amah khan hinah, hih i pumpi a dinga amah khan om lo. Tuni an ne tui dawn khempeuh zing cianginah ne kik ding amah khan om loin, zan a ihmu khempeuh zingsang tho pelmawh ding cih amah khan om ngiat loinah, tuni a paupau a ongong khat, tuni hih pulpit ken zang, mai nipi ni ciang zang kik ding cih pen amah khan om ngiat lo hi. Tua ahih manin a si teitei ding ahih manin sanggam u le naute, i thu upna taktak i cih pen ute naute, nambat khat ah si teitei ding cih pen Pasian kammal in i up loh a phamawh hi. A nihna ah thokik teitei ding hi hang. Grape hawlte khong Pasian thu genpih leng, ei, kei kum 45 ciang na sem ding, ni khat in nai 18 sung na sem ding, kum 45 ka phak khit tak ciangin ah thaisa ding, na sem nawn lo ding ci zel ahi ve Sente bang. Tua ciang kei tu laitak nasep thum nei ing. Ni khat in nai 18 na sem ing ci. Kei bang mi thum tawh kituak khin ka hi ve. Jesu thu genpih leng bang sih khit ciang a ding bang buai kul, si ta man ta, i dam sung thupi, a lim pen ne ding, a hoih pen silh ding, i hoih pen a teng ding. Malaysia te bang hi leh ka hauh pian ciang Australia pem ding ci ahi ve khat pa bangin maw. Tua Australia ka pension teng, ka sumkhol teng ne ding inah si ding hi lel, si khit ciang bang om nawn lo ci. Ahi hang I up Pasian kammal in ute naute, sih teitei ding bek hong gen lo in ah, nungta kik, hing kik pelmawh ding cih hong gen hi. Korin masa lian 15 neu 30na sungah sawltakte in bang na ci zen hiam cih leh, a site hinkikna om lo ding hi leh, bang hangin kote nisimin ci. Cialpi a kisap ciang bek hi lo. Mai a kipiak ciang bek hi lo. Bang hangin nisimin gimna le sihzah dong dingin lauhuaina thuakin na sem nuam ding kei uh hiam ci mawk ahi ve. Sawltakte sep bang ei ta i Lai Siangtho sungah lungdamna thugen. Upa sagih hong teelkhia dih un. Ka nasep pen uh sem man kei kha le uh. Nek le dawn vai tawh hong buai kha le uh. Lungdamna thu ka gen zah ding un gen man lo ding ka hih man un ci ei ta. Tua le sawltakte nasep bang pau hi mawk hi ute naute. I siate khong lungdamna thu hong gengen le a na hau a semsem ahih lam a phawk thei din pawlpi mite zong Topan thupha hong pia ta hen. Khut tawh sep bek pen nasep hi zenzen lo hi. Piakkhiat bek nasep hi lo hi. Hih zah in ah a site hinkikna om lo ding hi leh, vompi sangte tawh kilai zah dong bang ding in ah, sihna tuak zah dong in bang hangin ko nisim in ah na sem lai zang ding ka hi vua, bang hang? Thokik teitei ding ahih mana. Tua a dam zihziah laite thokik teitei, si ding in ah thokik teitei ding ahih mana. Na thawhkik hih thu mawtaw lungdamna thu a gen hi ung a ci mawk hi. Hih pen sawltakte kammal hi. Tomlak suk ni ei. A thumna bang, nambat khatna si teitei ding, nambat nihna hingkik teitei ding, thokik teitei ding. A thumna helmaw vantungah pai teitei ding hi hang. Nih bek om. Si a tak ciang manta cih bang Lai Siangtho om lo. Luka lian 19 neu 22, 23na, tua ciangin mizawngpa hong si a, mizawngpa le mihaupa tangthu mate. Vantungah Abraham kiangah a om dingin vantung mite in a paipih uh hi. Mihaupa zong hong si leuleu in, a zawngte zong si, a haute zong si in a kivui hi ci. Den ciang sawmmang vui ding hanga, a kik ciang kua kivui ding cih ei tengah kuamah mesawk thei hi lo hi. Thunget hat le hat lo tawh zong kisai hi lo hi. Amah khan neih le neih loh tawh kisai hi lo hi. Mizawngpa zong si in, mihaupa zong si in hong kivui a ci mawk e. A kivui khit tak ciangin a hong thokik uh a, khat pen Abraham ang sungah tungin khat pen koi ah tung ei ta guai? Hell sungah tung hi. Tuni ah teitei ding thumte lakah, Kha Siangtho in a lah dingte lakah zong mawhna thu lak ding, tua khit tak ciang diktanna thu lak ding, tua khit tak ciang thukhenna thu. Ken hih thu thum pen thupi taka ka la hi. Na tan Kha Siangtho in hih thu thum teng hong mangngilhsak ngei kei ta hen. Nang mawh nei na hih lam kitel khinin diktang khin na hih leh, a mawhna tawh a up kei leh, ama mawhna khempeuh singlamteh tungah a sipa, ama mawhna khempeuh tangin singlamteh tungah a beisak, a phiatsak, a mitsakpa thu thei lopi in a sih leh, a mawhna mah tawh a si suak ding ahih cianga lam khat pan ngen leng, Jesu sungah a si mite bek hi a nungta tawntung ding pen. A mawhna tawh a si mite pen nuntak tawntungna hell tung dinga. Ahi hang Jesu Khazih um ahih manin tua a um mite pen a sih tak ciang Jesu sungah a ihmu cih khawng zong na kigen inah, Jesu Khazih sungah si ahih manin hong thawhkik tak ciangin ah nuntak tawntungna sungah vankham khuapi luah ding hong nungta ding hi. Teitei ding thumte lakah a tawpna penpen hell maw van. 2005 kum inah Tawngute i yatkuat khat i Pabe Myo Mahabandula i tempi kisekna hi kici inah, siksekte omna munah ka kha thum sung khawng mission va kuan ngei inah, tua lai-a ka muan mahmah uh ka lai, ka tract, gospel tract maw taw, laihawm ka puak uh pen Lan Na Tuei hi inah, i sih khit tak ciangin i pai nading lam nih bekbek om inah, Hell le van. Mi khat ahih nak leh, Hebrew sung ah ci mah, mi khat ahih nak leh, mi khat ah i suah nak leh si pelmawh ding. Tua khit tak ciang thukhenna na ci in ah Hebrew sungah. Si pelmawh ding. Ahi hang a si khempeuh si suak loin nungta kik mawk hi, hing kik mawk hi. Ahi hang a hing khempeuh vankham khuapi ah pai loin hell ah zong pai mawk hi. I tawp nadingin ah mizawngpa le mihaupa thu tawh khup nuam hi hang. Hih lai munah mihaupa kammal pen thupi ka sa mahmah hi. Leitung a nuntak lai-in lungdamna thu a gente khong zahpih mahmah kha ding hi. Sihna khong a gen dihdih kul kei a ci kha khong i om kha hi a. Ei teng lakah nang a dingin Jesu na up theih nadingin hih pen hun nunung ahih mel kuaman thei lo hi hang. Mihaupa leitung a dam lai-in ah a zahpih bang tam mahmah kha ding phial mai ding hi. Pasian nasem veve nikten a hoih deuh a silhte bang kienpi zaw deuh. A hoih pha lo bang ahih leh kizahpih nuam pian ahi ve mate. Lenglawng ci ahi zong mataw a tuamtuam in. Ute naute, mihaupa in zahpih den theih nading hun nei kha lo kha ding hi. Mizawngpa pen a sabuai tung pana a kia an nengte ui tawh a kituhpa hi in ah. Ahi hang a nih tuak uh a hong si in ah, sih khit tak ciang a paina uh hong kibang lo mawk hi. A nih tuak a tawntung hell le tawntung nuntakna van etsakna zong hi in, Lai Siangtho siamte pawlkhat in ah a minin kigen ngiat ahih teh hih pen pong upama hi thei lo ding hi. Lazarus in ah a min kigen ngiat hi. Mihaupa cin kigen hi. Jesu in ah gentehna a gen tak ciangin ah min ngiat a gente pen a taktak mah a gen hi ci-in ah pawlkhatte ban um liang uh hi. Tuni a vekpi in en tuate bang pian hiam cih tel kha. Ahi zong i tel dingin hihte a kimawk gen hi lo in ah hell le van genna hi cih pen za a za scholar khempeuh in zong um dingin ah ka lamen mahmah hi. Mihaupa hell sungah hong tun tak ciangin ah a dang hong tak lo mahmah ahih manin, Pa Abraham na anga tu Lazarus hong sawl inla. Mate, tuithawl khat ngen ngam lo hi ute naute. Tuithawl khat ngen ngam lo hi. Tui sungah khutme diah suk henla, ka leidawnah hong khoih suk leh ci mawk ahi ve. A haupa in hih tui mawkmawk thupisak het lo kha ding hi. Zu a dawn le zong a tam man pen dawn ding a, party a bawl le zong a tam man pen bei a bawl ding a, a hun a sih khit tak ciang kibawl theih nawn loh tak ciang tuithawl khat ngen ngam loin, tuitak khat ngen ngam loin, an nek lai, an neng kia, ui tawh a kituh thiamthiam mizawngpa pen Abraham angah tu a muh tak ciangin ah, sawl in, a khutme dawn tui sung hong diah henla ka leidawn hong kawtsak leh ci. Hell sung pana kikona, kibawlphat theih nawn lohna mun pana khasia taka kikona hi a, ahi hang kikalah guam thukpi om hi. Nong, no kiang le ko kiangah kipai thei lo hi. A tangthu i theihsa hi maw taw. Tua ahih leh leitungah naute sanggam nga nei lai ing ci mawk ahi ve. Hih pen tangthu mawkmawk hi lo hi ute naute. Kammal ka deih mahmah khat hih lai munah. Luka lian 19 a neu 28na. Inn ah nau pasal nga ka nei lai a, ken gim ka thuakna hih lai munah hong tun khak loh teitei nadingun kei gamtat bangin a gamtat loh nadingun hong hilhsak hen a ci hi ci. Topa'n mimal khat kisim a thakin hong hopih ngiat ta hen. Teitei thumte lakah mihaupa kammal pana kong lakkhiat bang ka kithei a. Hell sung panin khamangthang vei-in ah a tungpa a thuakpa in ah kei kiangah hong tun loh teitei nadingun ka nau ngate kiang na gensakin leitung a dam lai hi ci bang a dam laite a ding lampi om lai, a khuana om lai hi. Ahi hang Hih a sisa khat a thokikin gen le zong um tuan ding hi hiam? Ka kamsangte tampi tak leitung a om hi lo hiam? Tuate gen a up kei leh ci hi. Tuate thu a man kei leh Lazarus in zong Pa Abraham angsung panin a nu, a unau, a sanggam teng vaikhak ding hileh bang vaikhak ding i lamen tam? Lei-ah sum le pai, inn le lote a thupi masa hi kei. Kei zong mihaupa sabuai tung pana a kia an neng tawm ing, ui tawh kituhtuh ing, phamawh kei. A thupi penpen ah Jesu na um un. Kei kiangah nong pai teitei nadingun a thu dangdangte neucikin na ngaihsun un. Na masak ding mah uh na masak un ci ding na ka lamen mahmah hi. Ute naute, tuni-in Pa Abraham angsung i pai teitei nadingin, mihaupa kiangah hell mei leisuah i tun loh teitei nadingin Jesu in, ken lampi ka hi hi. Kei hong suang lo in kuamah Pa kiang tung kei ding hi. Kei hong umin a si mite a sih hangin ah nungta tawntung ding ci hi. Halleluiah. I vekpi in teitei thum teng a tuak pelmawh ding hi a, a tawpna penpen ah mihaupa le Lazarus tegel tungtawnin ah i pai teitei nading leitungah i nuntak sungin ah tuni sawmmang in ah eite hong hopihna hi ta hen. Halleluiah. Johan in ah na suahkik loh phamawh ci-in, nihvei a suakkikte pen sihna nihna in sukha thei nawn lo ci ngiat. Mangmuhna Lai Siangtho sungah na leitung birthday, ka leitung birthday bek a thei hi loin, vanmi ka suahna, Pasian mi ka tanna, nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin, tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung ta ing, na cih hun, na leitung birthday na tel mah bangin vankham khuapi a ngah ding, Pasian mi na suah ni, mithak na suah ni, na suahkik ni birthday na thei mah hiam? Bangci kigen ding, na gumpa tawh kimu ding na kiging hiam cih mi tampi takin kigenin, bangci kigen ding? Ute naute, upna ka nei takpi mah hiam? Upna sungah ka om takpi mah hiam cih mi na sit kei unla, nomau le nomau na kisit un, Pasian kammal in ci hi. Tuni-ah i gen pen tawntung nuntakna tawh kisai upna hi. Nisim i nuntakna ading upna bel i Lai Siangtho sungah muhna tawh kalsuan keukeu a, upna tawh kalsuan ci hi. Ahi hang saving faith i cih pen tawntung ading upna hi in ah, instant salvation kici in ah, i up phet leh, hymn sungah i sak mah bang a up phet leh ci-a la i saksak pen gupngah hi lian hi. Ute naute, tuni-in sawmmang i vui khit tak ciangin ah, tuni-a amah it a ngai-a pai khempeuhte a ready lo kha zenzen i om leh i kin masak pen tua hi pah ta hen. Halleluiah. I kin masak pen, i masak pen tua hi pah ta hen. Ken a mel ka muh kik tak ciang ka mitkhang suak dandan ahi ve, kem kah lai mate. Oh, sawmmang. I pawlpi sungah zong kigen zel hi hang. Nang na pianthak khit leh zong, tun bel mi nga ci nawn kei ni. Ken nidangin selte bang hong vaikhak zelin, mi nga a om leh hong pai ning, hong gen un. Vai khempeuh cancel hong kipai ding hi, ka na ci zel a. Hih sang a thupi zaw om lo hi. Sawltakte i sep pen lungdamna thugen hi. Tuni in ah pangkhawm ding hi hang. Sawmmang nungah amah pen, amah le Jesu Pasian kikal hi ding a, a yang sanggam u le naute, ken hong thangpia nuam ing. Lungdamna thu a tawn a kicingin ci zel hi ing ken. Lungdamna thu a kitel sinsen sak ding thupi lua hi, ka na ci tangtang a. Kei bang ka nu'n hopih tak ciangin ah, na ute tate hong ci zel hi. Nu kei maw, camp speaker nih vei thum vei bang ding khin ta, amau hong tun khit zawh, amau hong kah thei mahmah nai lo hi ve. a kici zen kai ve vua. Off day ngah lo cih mah hi den kei mate. I zak limlim ding, sawmmang tungtawnin tuni khatvei kigen nuam hang. Sawmmang in za ahih manin ken bel a zak hotkhiatna thu pen a man sang dingin ah lamen hi. A gente muhna sang pah in, a sang pah kei zongin a pai nading khuazing luai cia a tel hih sungah kha pen in ah za ahih manin ah sang nuam pelmawh ding hi. I mai-ah, na mai-ah nuntakna le sihna ka koih hi. Samsiatna le thupha ka koih hi, na deih zawk tel in ci. I dam lai, sawtpi tak nungta lai ding i tak ciangah i muh tam, i kin tam ahih ciah a tel thei nai lo bek hi a. A si taktak ding mi khat in a mai-ah hell le vantung a mukhol hi mawk leh a za loten bel teel dan ding thei lo ding a, thum le tausa mah in laitat in a pai nading mah a paisuak kul ding a, a iang lungdamna thu a za mite in ah lungtangah up takpina in hotkhiatna hong ngahsak hi. A zak thu, za khin, zakna pan upna hong piang ci ahih manin ah ama sungah zong upna piang ding hi cih ken ka lamen mahmah hi. Tuni in a dahkap khitui luang khempeuh inn lamah om papaute nupa ahi zongin ah thum mite mimal khat kim Topa in hehnem hen la, ei teng zong sawmmang tungtawnin hun nei lai, Topa in hun manpha hong pia lai. I nuntaknate mawk beisak het lo a, i khuapih tuipihte a ding, i u i nau i sanggamte a ding, i behphungte a dingin leitung a i ki-it mahmahna, a man nei ta ki-itna pen khamangthangte kivei in, gupngah nai lote kivei in ah, thu kingetsak in ah i kigenpih tangtang pen itna veina man hi. I galpa Satan in zong tua mah hong khaktan den in, tu zingsang mahmah zong ka thungetna sungah tel cih taka tel hi. Lungdamna thu hoihtak i gen theih loh pen Satan in ah ama environment sungah i innkuan, i pawlpi hong koihkoih na hi a, ngah lele ama hong cihna sungah busy buai mahmah zong kikhamai ding hi ta a, ci-in ah ka ngaihsun kha. A diakdiakin kei innkuan sung mahmah zong tua ka na phawk thak thu hi. Lungdamna thu deihzan i gen theih kei leh lamet sangin ah i galpa Satan in ah i hunte hong na gukguksak ahih lam tu zingsang in ah a thak in ah thungetna sungah ka na phawk mahmah hi. Mimal khat sim tuni a dahkap khitui luangte zong kihehnem ni. Lungtangah up takpina tawh hotkhiatna a kingah hi. Thawhkik ni zingsang tak ciangin ah mi siangthote thawhkikna ah i it mahmah sawmmang i kimuh nadingin, i kimuh kik nadingin, i Topa Jesu khut mapawnte i let kik nadingin a um nai lo, a sang nai lo i om leh tuni in ah i nuntakna sung en Jesu Khrist i Gumpa le Topa in sangin a sisa paisa mi siangthote tawh kimu kik pelmawh ding hi hang cih kivaikhak nuam hi hang. Topa'n a kammal thupha pia ta hen. Lungdam ei leh. Pasian kammal pulak siapa tungah lungdam mahmah hi hang. Tu-in ah la khat sa lai ding hang a, tua khit ciangin ah hun zawh thungetna nei ding hi hang cih kitheisak nuam hang ei. I lungnuam i Jesu muang le amah hong keng bang um le amah hong thuciamna muang le Topa hong cihna thei le. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuai na thei zo hi. Jesu, Jesu, tawh bual leng, Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. I lungnuam i Jesu, mawhna pumpi nusia leng, mawhna pumpi nusia leng, nuntak lungnop tawldam nuamna, nuntak lungnop tawldam, Jesu khut tung pan sang leng, Jesu khut tung pan sang leng, Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Jesu kong muan thei ka, a manpha lawmpa na hi. A manpha lawmpa na hi. Hong honpa aw, a tawp dongin, hong honpa aw, a tawp dongin, nong ompih ding ka thei hi. Nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo ing. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam ing. Hun zawh thungetna nei ni. Topa, tuni-in ah hih lai munah ka pawlpi mi uh ahi Cing Itte, Lian Mungte it mahmah sanggampa Sawm Mang in nusiatna hangin ah Topa, tuni-in ah Topa, hehnem hun bawlnate hih ciang dong Topa nangman hong guansuahpih na hih manin ah na hehpihna kong phat uh hi. Hih lai munah hehnem dingin hong pai na tate mimal kim zong thupha hong piaksak ngiat ta inla, tuni-in ah a dahkap ahi sanggam u le naute, ahi zongin a khuapih tuipihte, a kuamah peuh Topa nangman hehnepna kicing hong ngahsak ngiat ta in. A luang khituite Topa nangman hong nulsak ngiat ta inla, tuni-in ah Topa nangma min tawh a kipulak ahi na kammalte za in ah ngai ciang bek hi lo-in ah, tuni-in ah Topa nangma kumpa hong sang mite a kibehlap ni Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Nangma upna sungah kip semsem in ah Topa, upna man a nei mimal kim Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Na kammal sungah om mah bangin ah Topa, lei tawh a kibawl ka pumpite uh Topa, lei-ah ciah kik ding ci-in ah Topa na kammal sungah om mah bangin ah, tuni-in ah zong ka sanggampa U Sawm Mang lei-ah kituhnate nei lai ding ka hih manun ah, hihte hun sungah zong Topa Kha Siangtho nangman hong makaih ngiat ta in. A pai ding na tate mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta inla, hatmawltatna munte ah zong Topa Kha Siangtho nangman hong makaih ngiat ta in. Sempi siam dingte ahi zongin ah Topa, zum lam panin ah nasem na tate mimal kim zong thupha hong piaksak ngiat ta inla, tuan ding mawtawte a kipan hun khempeuh vai khempeuh ah nangman tavuan la lai ngiat ta in ci-in ah, hih ciang dong nong zawhpihnate hangin ah na hehpihna phat in ah Jesu min tawh thu kong ngen uh hi.